Emwi ne ọ ma sẹ obọ. Iyẹn nọ ma. Emwi ya de yọ nẹ. Emwi ya de yọ nẹ. Ọghe ohẹn ke wa deba. Ọ lẹ ọha ma rẹn. Ẹzọ ne ọ rre gba settle ẹre. Ma settle emwi ya nẹ. Ohẹn wẹ ke na ya fi usẹn nọ dee. A do wẹ emwi ne ọ khẹke ọghe baba. A do wẹ bẹlẹ ọghe baba. So, ke vbe akpa, a do mu amwẹ ikpẹko ni, ikpẹko ni ka. I do rhie gie yan ẹvbo na. Hey! This is good news. Wẹ sẹ baba. My brother, this calls for celebration. We are in Kakabọ. Ni tama o. Ma miẹn ewa ni wẹ ikpẹko ni. Ma miẹn ovbi igbo ni. A khian bọndọ lẹ ya rrie fiata. Ọyanmiri. No, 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 no. Ma ti ro gbe mi nọ ni. A wa ya khian viẹ. Awa, ẹgbẹ kpe gu ọkua, never. A wa kpe ma khuẹ fua ra. A wa tọn notọ, a wa mu ẹyọ, a wa bẹrẹ ya life, ọ ya vbe ra. No, no, mẹ ke no, no, ke miẹn mu rre. No, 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 gbogbo rẹ ni hama wẹ. Ebu ẹ ni ẹ, ovbi ohẹkẹ, wọn ovbi ọmọ eti ẹkẹ dọra dee. Ovbi a gie ohun, gie ohun rre nia. Awa, wa, uhunmwu ta nọ, ne gie ọkhọkhọ ma vbe owa nọ, a wa khuẹ fua. Yeah, celebrate. Let's go in. Yeah, celebrate. Ah, celebrate. The latest Enogie is coming. The latest Enogie. Wa bọ khian, wa bi tota. Ohẹn a tọ kpẹre. Wa tọ kpẹre. Jare, jare. Wa tọ kpẹre oko ne ọ gua. Emwi ne I rhie ma ba ọre wẹ, ọghe Enogie ọre ima ne ọ rhie awa, vbene a ya wẹ ne egbe ẹre, ẹ mẹ khian suẹn na na ma wa na. Gba kpio la evbi emwi na ne mẹ rhie gu mwẹ ni. Ukọta nọ. Ẹhẹn, ọdọ yọ, ya zẹgẹ prọg ẹre, inian wa. Gbe si egbe, si egbe kherhe. Si egbe, ọ wẹ vbene a khian hẹ, erha ima Enogie, vbene a khian dọlọ wu ye. A khian ta na, wẹ da mwẹ ẹmwẹ. O miẹn a kọ rre. A ma sẹ owa ma. Vbe ra khuẹn emwi. U vbe suẹ. A ma khian, a khian. A khian, a khian, a khian. Ena, ena, ena. Ao, da na miẹn wo viẹ wo na ghẹ wa nọ ghẹ ọsẹ Enogie. Usọ na ma ku vbe ẹvbo na, ena ya. Wa tọ wa kpẹre. Okaro vbọ, evbi hia ne ima te wa ru vbe ukpukpo, ma i werriegbe rhọkpa. Ẹmwata nọ. Rhunmwuda emwi kpataki ne ọ sunu vbe ẹvbo na, ma i wẹ, wa i kọ ni ye orhiọn. Ẹmwata ni khin, zẹ vbe vbene ohẹn inana ẹla na. Rhunmwuda, a i mu eni yan uhunmwu do a ye owẹ guọ sẹlẹ. Ọ wẹ ne egbe ye egbe ye wẹ. Ọ wẹ ọ ye egbe ye. Emwi rhọkpa na, iku, emwi na na, iku, ba tie, na te wu ukpo na na. Enogie a tọ kpẹre. Enogie a tọ kpẹre. Enogie a tọ kpẹre. Enogie a tọ kpẹre. Ẹvbo mwẹ. Wa tọ kpẹre ogie mwẹ. Wa ghẹ gie gha kpa di ne uwa. A tọ kpẹre Enogie. Tota. Enogie. I rhie emwi ye vbe agbọn. Wa tọ kpẹre ogie. Wa tọ kpẹre. I ma wu. A ma sẹ owa. Wa tọ kpẹre. Emwi rhọkpa ma ru mwẹ. Ẹ do. Wa tọ kpẹre Enogie. I ya miẹn emwi vbe agbọn. Erriọ emwi sunu vbe agbọn. Egbe wẹ mẹ. Enogie a tọ kpẹre. Enogie a tọ kpẹre. Uwu egbe ne ukhọrọ te mu. Eno ovbi otọ. Enikaro ma kue. Enikaro ne ọ bu ẹbu na. Kevbe ẹrinmwi du. Ẹrinmwi kene sẹ ugie ya fẹfẹfẹ. Erriọ nọ. Iran ma gie mẹ vbiẹ ọnrẹn. Enogie a tọ kpẹre. Ogie ma tọ kpẹre. Ao. Ah, wa do wa tie wa khama mẹ wẹ, u mu ọmọ vbe vbi ọmọ vbe vbi ọmọ. Wa wẹ ne I ya gu wẹ guan rẹ. Ogie ma. Te I tie ruẹ zẹ vbe amwẹ, ena khama wẹ, I ka rhie ye ore nẹ. A deghẹ I ghi tama ruẹ vbe ẹghẹ na o, ọ kpẹre ne I khama ruẹ o. Ekene emwi na khẹke, ẹ na wẹ. Vbene I fẹko ku ẹgbẹe na nọ, ọ ma wu ma họn. Họn? Ọ bu muẹn nọ. Ọ wa tie mwẹ khama mwẹ wẹ, u ka biẹ ọmọ vbe yi ọvbe. Ẹmwẹ ni, vbene ọ ye vbe ọmọ, ogie ma tọ kpẹre. Vbene u na wu rhie na nian, wẹ ne ọ rhuọ ọrhuẹ na ya wẹ ni. Wa ugo, ya tie evba hia fẹfẹfẹ wẹ, kogie kogie ne okhuo ọkpa re biẹ na, Ya fẹfẹfẹ, wẹ yan do bo hin egbe mwẹ. Ya ghẹ. Mọ tie wẹ. Ma wẹ mọ tie wẹ. Vbene ọ ye na. Ma miẹn ẹmwẹ ne ima khian ta vbe ẹdẹ nẹ na vbe emwa. Ẹko ima ra, ẹ i ro ne ọ ye. Ke gu mwẹ rẹn wẹ, u mu ẹmwẹ ni kpa mwa ya ta vbe iyọ vbe. U mu ẹmwẹ ni khare. Good. Vbene ọ ye na. Iyo na miẹn wẹ, u ya dọta piapia. Ne u rhie ye ogie emwa evbare. Ọnii na ya vba nika. Ah. Ah. Emwi to vbia. Ah. Ọ i gbe a yi. Vbene iye mwẹ tae, erriọ nọ, ẹ gu mwẹ họn mu unu ọmwa rhọkpa rhọkpa. Ẹ gu mwẹ họn, I na họn, ọnii u rhie ọghuẹ fo. Of course. Ẹdẹ ne iran họn, ọnii u rhie ọghuẹ fo. Kakabọ. Vbene iye mwẹ wa tae ban, uwa wẹ zaizai, ọta piapia ni, uwa kpo ẹba ẹba ẹre, ne ọ miẹn eke na ya vba nika. Nọkpa. Ọ na ya vba nika o nẹ. Mẹ gha ghi ota ye ukpẹko ni nẹ. Ẹvbo viẹn na, u kie ẹviọ kua. Ẹviọ kua ye gbe. I ma wẹ ha mwẹ, kẹmẹ nọ si kẹmẹ sẹ. Kevbe ne u ya gualọ ota agbọn na ya ya suọ obọ. Ọ suọ obọ. Opportunity, opportunity na. Yes. Ẹgiẹ kpẹgbe. Mu nẹ gbe vbe agbọn. Ye, ọ na ti vbe ne ma kha. I do yoko, I do khin yogie. Eso ya gabo yo gabo. Kakabọ. U do khin yogie mwa. Yogie mwa. Ẹni mẹ do wẹ gbe mwẹ. Ogbe ni fuan. A wa yan ẹre. Uwẹ guan hẹ mẹ rre mwa. Uhunmwu ne isọn kẹkẹ vbe oko, uhunmwu ne ọ wegbe ne iran wẹ gbegbe iran ru, iran ya wẹ, iran ya mu igho na kpọlọ mẹ. Do ghẹ na wẹ, u ma mẹ gbe, ne kọ na wẹ kẹkẹ ya ha vbe obọ, na wẹ kẹkẹ ya ha. Ọni iran gie wẹ nẹ? Iran wẹ, iran mu igho mẹ. Ne I ya isi ne I gie evbare, isi na wẹ ne I gie na ye egbe. Vbe na wẹ, uhunmwu ne ọ gie wẹ ni. Ẹ na wẹ, ọ kẹkẹ ne I vbe gie egbe họn. Ẹ tu ghẹ ru vbene iran khẹ. I ma nọ egbe. Ẹmwẹ ne ọ khama mwẹ nọ nẹ, Osanobua ọkọ dudu ne ọ gia la rhunmwuda ọla, ọ ma gbẹn ima vbe egbe. Emwi ne imẹ ghi ro ne imẹ ta na, ne iran ro, ka miẹn wẹ ne iran rhie igho nuẹn, iran gha vbe rhie igho nuẹn nẹ, u gha le evbare, gha rhie kherhe vbọ, I gha ru vbene ọ zẹ gbẹle. Sokpan ọkpa nọ, wa do ya tie ama sẹ owa ọmwa gu mwẹ. Ọ khẹke ne I ya ẹre ye uma na, ama sẹ owa ọmwa ne ọ gha kpa vbe usun ima ne ọ rre owa na. Rhunmwuda deghẹ a na miẹn wẹ erriọ nọ, wa eva vbe na kha wẹ a mu ogie mwa rrie eke ne ọ khẹke nọ. Uhunmwu na nian. Ẹre nọ, gha khian, ọmọ, irẹn ne u gha re, hi Osanobua, erriọ vbe miẹn emwa, ya ghi wa ẹre, ba ni khare kẹkan vbe ovbi mwẹ re, a khian gie mwẹ. Ọmọ, ọvbokhan na tua mẹ. Enogie, wa tọ kpẹre, gie na tie mwẹ. Enogie na tie wa, ma sẹ owa. Tabe ẹmwẹ. Ẹmwẹ ne ọ khua. Ẹmwẹ ghi yin yin yin. I, ọ gie uwẹ rẹn wẹ, ọvbokhan na ne ọ rhie evbare mẹ, wẹ na mu iyọ vbe ọkpa ne I gha rhie evbare. I na wẹ ne ọmwa vbe ghẹ ghi rhie evbare mẹ. Wẹ i yan ọkpa, ọ ghẹ gha rhie evbare mẹ. Ọ na do tama mwẹ wẹ, Esọ kevbe ivbi ẹre kha sẹ vberriọ wẹ, iran gha mu usun gu igho nii. Iran rhie igho nọkhua nii, irẹn rhie emwi yọ vbe evbare ni wu. Ijo, ije. Eso, eso. Ah, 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 ah. Enogie. I na wẹ emwi ne ọ rhọkpa miẹn, I na wẹ ọ khẹke ne I ya wẹ, zẹ vbe a wẹ ọmọ ẹmwata ne ọ mwẹ ẹvbo na. I ya wẹ ya zẹ osẹ ye ẹmwẹ na. Ije, ije, ije. Rhunmwuda a rẹn vbe ẹdẹ biẹ ne ebo tie insurance. Ah, Enogie, iran wa sẹ na kpe ma khu. Ọ ma i sẹ, ne a miẹn vbe obọ ẹre, ẹre ọ rhie. A gha kpe ma khu iran ba iran na wẹ iran ma ta vbo. Gie iran ka ru emwi ne ọ rre iran rre. Sokpan ma vbe ọvbokhan ni ta nẹ, ẹ na wẹ a rẹn do ghi fi oghe rriẹ, ka sẹ vberriọ wẹ ọ gha ghe rhie evbare mẹ, I gha rhie ọe, a wẹ emwi eso sunu. A deghẹ na ru nọ. Wọn na. Enogie, mẹ a zẹ vbe unu ẹdẹdẹ rhie evbare ni. Yo, evbare ni, ẹ i ta khian rhie emwi yọ. U miẹn ima vbe ọvbokhan ni nọ. Deghẹ imẹ ghi wa rhie kherhe vbọ, isuẹn gha bi. A do miẹn wẹ erriọ nọ, ima ni ke na rhie iran ẹko. Ẹre nọ, ọnii na gha ru owo, ne ukpogieva, u miẹn ọvbokhan ni vbe ivbi erere. Ovbi Igbo ni. Ẹ vbe ẹdẹ ovbi mwẹ re nọ, ẹha mwẹ wa ni nọ, ovbi mwẹ, ẹ. Ẹ na wẹ ne I tama ruẹ, ọ vbe vbe rre ọvba, a deghẹ u na ru, ọ gha ghi sunu nẹ, ọvbokhan ni a gha do rhie evbare gu mwẹ. Wa eva kpa khian gha la owa ni, vbene uwẹ ma na rre nẹ, a i kie ẹkhu ni, isan rhie a gu mwẹ. Ọ do rhie evbare nẹ, deghẹ I vbe rhie evbare nẹ, ọ i vbe ladian evbare nẹ. Ọ ke sẹ ẹdẹnẹ, ne a gha wẹ ọsẹ. Ẹ i wẹ ne I khama ruẹ, zẹ vbe awọ mwẹ ma tama ruẹ ẹvbo na, ọ ya mwẹ mu orhiọn yan ruẹ. Eno. Erriọ agbọn ye. Agbọn ne te ọmwa. Agbọn ne te ọmwa. Ne iran vbe zẹdẹ ro ẹre wẹ a gha do vberriọ, I na ghi wa kpa ya vbe enikaro, ọ khian tẹbitẹ, a ghi miẹn ọghẹe mwẹ. Ọ ma. Vbe a i gbinna ba vbe ne agbọn na? Nọ mwẹ. Agbọn te ọmwa. Ẹ nọ o. Ọ ma. My doctor, emwi ya ye, te I fẹko gu ẹre guan na o, I wa fẹko gu ẹre guan. A te wu na he news ke news ne ọ dekan mwẹ wẹ ebe rhie ohan. Ọ gha dee, khama ekemwa kemwa ne ọ gha rre na wẹ u ru the autopsy nẹ, wẹ food poison ọ gbe nẹ, wẹ te iran rhie emwi ye ne evbare, ne evbare ni, ẹ i ni la rre. Wẹ o, doctor, wẹ calm down, irẹn emwi ne I ru, emwi ne imẹ wẹ ne uwẹ tama iran, ẹre na khin. Wẹ gha ghi tọ ne imẹ iran ne wẹ ye ẹwẹ, ẹ i te emwi khian ru imẹ. Te imẹ khian pretend. Rhunmwuda emwi eso ne ọ sunu. Okay. Ọmọ, vbe mẹ office ye vbe akhuẹ. Emwi ne I fẹ na, vbene ọ wo khian nẹ. All right. Take care of yourself. Wẹ sẹ. Iya kpo ye. Erriọ wa dee Enogie. Vbe a wegbe. Wa di yi. Iya kpo Osanobua wẹ, emwi ne ọ gu ẹre ya fẹ ma. Erriọ nọ. A te biẹ ẹko ima. Iye. Ọrọre vbe itẹn do wẹ, orhiọn ne ọ gbe orhiọn, ọ lele mwẹ vbe owa. A deghẹ a na vbe miẹn wẹ ọmwa na vbe ru emwi ọbe ne uko ya rre awotọ, a i kpe ima khuẹ. Erriọ tae. A o wẹ, ovbi mwẹ re nọ. Wa wa miẹn ba, wa miẹn, wa miẹn mwẹ. Enọ ya mwẹ rre, wẹ do khama wẹ wẹ iran mwa. Uwan mwa. Iye, Osanobua wẹ sẹ o. Yi, Osanobua ye ọmọ wẹ mwẹ. Emwi ne a ghọghọ yi na khin na. Iye, uwan mwa. De nọ emwi ne a ghọghọ yi. La wo wo, I wa bu wẹ a dee ne I do tama wẹ wẹ iran mwa, ne uwẹ ne u gualọ igho mẹ ya kpa nọ. Rhunmwuda wẹ, I ma ni lose iwinna mwẹ. I ma ni lose iwinna mwẹ, ọ ya mwẹ bu wẹ a dee. U da zẹ uwa emwi dan, iyẹn dan tifo nuẹn. Ọmọ, ọmọ ne ọ miẹn obọ ya kpa nọ. I, ọmọ ne imẹ ghọghọ yi na. I, ọmọ ọbọ. Ye okpogho dọ, ekhue mu wẹ. Mẹ vbe gba susẹ ne uwẹ wa ye na. Iwinna imẹ ni, I wa value ẹre. Vbene I wa rre palace ni, egbe wa ko ọkhọ mwẹ. La wo wẹ do miẹn ighẹ rhunmwuda ẹko na do khu mwẹ vbe iwinna ni, I ma ni lose iwinna mwẹ. Eo. Ọ ya mwẹ bu uwa dee do tama wẹ. Ibiẹka gele gua ku. Ọmọ, emwi na ọghọ na khin. Ọ wu unu rre agbọn, ọ wẹ ọ khuan igho, u ma rẹn vbe ẹdẹ ya kudan. I, ọmọ na, Osanobua ya ru ima uwẹ ẹse. Uwu ya kpan nọ, a yan vbe dan tifua unu. U miẹn obọ ya kpan nọ ọmọ na. Ọmọ na, I ma ya ku sota. I, u da si wẹ ẹse o. Ah, ah, I ma understand. I gha lose iwinna mwẹ ban, vbe I gha rrie? Vbe I khian ya, de ne I ya rrie evbare? Ghẹ la wo wẹ wa ye Osanobua yan wẹ. Wẹ ne u do wẹ vbene uwa wẹ. Wẹ ne u do wẹ vbene uwa wẹ. U wa kpasi mẹ vberriọ. U ma tama emwi ne iran tama ma ruẹ, ukpa, irẹn vbe aro. Iye wẹ. Vbọ sunu vbe ọna na? Vbe a ru? Avbe sunu, eh? U wa kpe, u ma lele owa, u ta Ezekiel, u wa do ghe vbe Ezekiel, vbe ọ ru? Queen Egui, I ma ghe ne u vbe ya rhie mwẹ emwa na. Ọ na khuẹn emwi dẹnẹ Egui. Ọ mwẹ rubbish, rubbish na khin nian, eh? Ẹdẹ Egui, ọ ye ne irẹn mwẹ fever kherhe kherhe. Dẹnẹ wẹ ghi tama ghe fever uwẹ, eh? Dẹnẹ u ghi tama owa na? Ma tama ọmwa rhọkpa. Ọ ma, la ya, wa gu mwẹ vbe owa. Lele na die owa. Meanwhile, later on, as a tie our family doctor, make I check you. Wọ? Okay. Lele na. Iye wẹ, doctor tie mwẹ uwa mwa. Are you serious? Say what I go do, gele ama. No, u do ta Ezekiel, u na ye Ezekiel, vbe na, ọ ma miẹn wa vbiẹ. Ẹ rhie owẹn, sẹ vbe wa sẹ. But ọmọ ẹnẹ ko nuẹn. Eh? Boyfriend mwẹ nọ. Boyfriend wẹ nọ. So we want opportunity, we make chance ya kpe plus na do am a boy vbe ore. Are you serious? Ọ ma, talẹ mwẹ rrọọ. Ọ na, enogie ọ na. Lao. Then a ye la iwinna mwẹ. Ọ lọghọ na mama na. Idiot. Ena ye bọmọ koko. Wẹ na ye bọmọ koko. Wẹ. Ọmọ na, I ma na mu fua, u da miẹn mwẹ. A ma rẹn ghe ọmọ na kpa, ẹ Osanobua ya gbe ima rue. And a ya vbe ya kpitan wẹ okhuo, ọmọ la, ọmọ la okpia. Ah, ẹ na do mu ọna fua, ẹdẹ a rrie ẹdẹ a do a tie owa iran gha gan. I wẹ mẹ wẹ, ya sia ẹre. Lahọ, ya sia ẹre na wẹ ẹko na. Rhunmwuda, e palace ne I ye ni evba ni owa mwẹ. Enọ ye iran ya khu mwẹ evba ban nian, I mwẹ eke ne I rrie, te agbọn mwẹ khian wa fo. Iran khu mwẹ evba ni ban nian, vbe I gha rrie, I mwẹ owa, I mwẹ odẹ, I mwẹ eke ne I rrie. Na wo, na wẹ la. Na wo. Vbene uwẹ viẹ na nian, u rhie ine wa ka vbọ giẹn. Ẹn, orhiọn mwẹ ka bọ giẹn. Sokpan nọ, ọmọ na ne Osanobua gie gie ima na, ma ma rẹn emwi ne ọ khian khian. Ẹn, ọmọ na to wan vbe to ọmọ na na, I wẹ mẹ wẹ, lahọ gia sia ẹre. Imẹ vbe yin uwẹ lahọ, wẹ gia, lahọ gia wẹ lahọ. Try ne u understand the pain mwẹ lahọ, gia wẹ lahọ. I bẹghe emwi ne u ta, I bẹghe emwi ne u ta, but lahọ, lahọ, mẹ a vbe yin uwẹ, ọmọ na. Lahọ, obọkẹn ne ogiẹn nẹ yan wẹ iran mwa. I ma rẹn ne ogiẹn lahọ. Iran ke rẹn, ọ ke gba mwẹ vbe oya ne I zẹgẹ ya wẹ lahọ. Lahọ. Ma ẹ worry, ẹ worry, ẹ viẹ. Ikpia gbalaka ọ wa ye na, ne I ke rre owa enogie, I ma rẹn, I ma biẹ. Ovbi ọkhan ọmwa nian. I have to go and meet her. Yes. Rhunmwuda vbe opportunity na khin now, mẹ he ya mwẹ ọmọ, ọmọ obọ mwẹ. Yes. I have to go and meet her. Egbe na van nẹ ne I na chat mwẹ ya egbe. Ẹmwẹ eko na, wa khian. Wa tọ kpẹre. Wẹ ghẹ iwinna mwẹ na, I ma ru lose job mwẹ. So, ọ kẹkẹ ne I kpan ne eko na. Awa, ukpan na. La ma ti strike a deal. Like, can we, ma ti we deal kugbe a? A deal? Yes. I understand. Good. Wẹ ke ra de ni kere owa na. I ma biẹ nene gie. Mẹ ma rẹn amwa dẹ. Mẹ dẹ, ma ti we deal kugbe, like, business, like, you understand? Aye. Fine. Girl, Enogie, I tama ẹre rhie ẹvbo ebo holiday. Understand? So, ya tama ẹre wẹ I need a maid. Make a maid lele mwẹ ra khian. So, I tama ẹre wẹ visa wẹ. Then from there, I take you along. I ma do, you don't, anyway, you don't have choice. Ẹhẹn. So, wa sẹ odọ, wa biẹ ọmọ ni hu mẹ. Eh? Ya biẹ? Yes. I ma yayi ye. Shh, wa ti wẹ. Anything we ya gualọ. Consider it done. Ya wẹ nu, anything at all, wẹ ya gualọ vbe agbọn na, ya wẹ nu wẹ. So, kpọkpọ ne wa biẹ ọmọ ni, u wa mu ẹn. That is what I need for you. And the man no ta wẹ, ẹ o, the man need anything from your mouth again. Okay. Good. So, the man need anything from your mouth again. One more thing. The man no kpa ẹ matter na. Between my van. Understand me now? Good, let's go. Bine waka. Ivbi owẹn. Pakistan. Ẹni kere o. I wa rrọọ. I gha gualọ wẹ kẹdẹ ra dee. I wa rrọọ. Te I ma ya sọ, I ma ya rrie. I travel, I lele kun I travel. Ovbi ima vbo? Ovbi ima. I na travel ni. I mu ẹn fua vbe odọ. Eh? I mẹ unu khare. I mu ẹn fua vbe odọ nian. Ẹ ba mu fua, ọmwa na gbọn. Ah, ah, mẹ ka khama uwẹ ghẹ, ne I na wẹ I ya ti keep ẹko na. Rhunmwuda I ma ni lose iwinna mwẹ. Yes na. Hi? Iwinna, ẹghẹ na vbe ma rhiẹnrhiẹn wẹ, ovbi ima ọ mu fua. Iye owẹn. Ọghọ ni vbo, ọ vbe a vbe rre. Egbe kue ra wẹ. Iye owẹn, u na mu ọmọ fua, u na rhie owẹ wẹ, owẹ ra ka o, u na rhie iyuẹ lele, u na bu imian dee emwa, wa do khama u mu ọmọ fua. Wa i do mwa. Ọ vbe a vbe rre, ọ ma sẹ ne ọ si ẹzọ. Ọni mẹ, iye owẹ a rrie owa. Ni sẹ. Iye owẹ, a rrie owa. Yo, yo, iye owẹ. Mama ni, mama ni. I na degbe do vba wẹ mwa. Wa miẹn nian wẹ. U mu ima fo wa die emwa na. Ọmọ. U ma enu ya ku. Mẹ. Wa miẹn enu gualọ. Wa tọ kpẹre, Esan. Ẹghẹ sẹ nẹ, iran ya gie ovbi mwẹ wẹ ne ọ biẹ. I khian rhie ovbi mwẹ. Uwẹ, u khian rhie ovbi mwẹ. Lare, a ku egban ne uwẹ, a gban ne uwẹ a? Ọni rhie ma wẹ, I gu wẹ kugbe nẹ, ọ ma wẹ ni ẹtin ni rhie nuẹn vbe owa na, ọ ye ne ọ kpọlọ gbe. Ẹ, u na mu ẹre ye unu kha wẹ ọ sẹ ẹghẹ sẹ nẹ ne uwa ya rhie ovbi uẹ. Dọmọ nọ ni khin. Levba sẹ evba, wa gu dobọ vbe tie ẹre yan wẹ, u na khama ẹre wẹ, wẹ yayi wẹ, vbene uwẹ ye na, wẹ i do khama ovbi mẹ ni wẹ, ne wẹ ọ biẹ irẹn, ọ gele ya wẹ yi a? Ẹ sẹtin yayi. Esan, ọ da mwẹ vbe orhiọn ne I gha ho ovbi mwẹ, vbene ọ ma na rẹn wẹ imẹ ọre I ye ne ọ mu ẹn vbe ẹko. Mu ewẹn mwẹ na ya koko ẹn. Ọkọ, lare, I yayi ma uwẹ gba ta ẹmwẹ na. Ewumi ma vbe wẹ wa nọ wẹ, vbene ẹdẹ na ta nian, ta nian, wẹ ne egbe ghi ta rre. Ọ ma vbe he, ọ gberra ma uwẹ. De emwi ne ọ ghi si ọghẹe na, na do a kha wẹ, u khian rhie owẹ werriegbe. Vbọ sunu vberriọ? Ẹmwẹ gie mwẹ vbe ọ khẹke ne ọ rẹn ghi mọ biẹ. Ọ khẹke ne ọ rẹn ghi mọ biẹ. Iwẹ. Zẹ vbene ọ ya ye vbe orhiọn mwẹ sọn, ọ zẹ ne I na tie wẹ vbe ladian mwa. Tama wẹ. Rhie ẹghẹ mẹ. I gha ya hama ẹn mọ iye. Rhie ẹghẹ mẹ. U vbiẹ vbe ẹghẹ ne ima wẹ na gba mwa vbe mama ni. Erriọ emwa na gbọn uwa sẹ. Ẹghẹ, erriọ emwa na gbọn uwa ye o. Ẹmwẹ wẹ sẹ ne emwa na gbọn, avbe uhunmwu dan ni ma ma na. Okay, okay. Mẹ ọ ya wẹ hẹ ẹvbo ebo. Mẹ ọ mu wẹ gha rrie ẹvbo ebo rhunmwuda emwa mwa na. Deghẹ mẹ a wẹ ne ọ vbe fi owẹ la ẹvbo ebo, wa ya, ọ ya rẹn ma ẹbẹghẹ ẹre. Then, u rre nẹ na, do a ye unu te rubbish mwa na wẹ, wo nu rhie owa ẹwe ne egbe. Nonsense. Ma, kẹ na wa ọyọ muẹ ni. Okay, mami. Lare, iwẹ ni do gbe emwi. Ma miẹn ayan dan ne ọ tin fua vbe unu ẹn, ẹdẹrriọ. Ke ẹdẹ nẹ na kpa, I gha werriegbe ye ehẹn mwẹ ne I mu unu vbe ẹguae na, ọnii rhie ọghuẹ fo. U na werriegbe ye erhan nọ te ẹmwẹ ọmọ ni vbe ẹguae na. Wa miẹn emwi a ruẹ, a rubbish ne u mention with your mouth that day. Ogie mwa, esuan tọ kpẹ. Shut your mouth! Ewẹ ne u gu nuẹn. Ọlọghọ nọ nẹ, lare egbe ọmuẹn. Ya ye egbe ọmuẹn. Wẹ wẹ ẹdagbo wẹ ya, obọ mwẹ na ye. I gha werriegbe ye họn, ọnii rhie ọghuẹ fo. Mark my words. Nonsense. Ah, ah, ah. Ọ vbe si ẹmwẹ yọ mwẹ egbe, wahala. Osanobua vbene a ya khu emwi na. A khu mwẹ vbe iwinna ma ma sẹ ọna, de te I wan rẹn vbe ẹghẹ ne iran yan mwẹ te mwẹ ne ọ sẹ ma mwa. Ya wa si egbe ne iran khu mwẹ vbe iwinna na. Dasa ni ghi ye na na, dasa ni ghi ye na. Ọmọ ne imẹ biẹ ne imẹ mu vbe ẹko. Ọmọ ne imẹ mu vbe ẹko. Ọ gie mwẹ uhunmwu, ọ gie mwẹ uhunmwu vbe na ghe ọ fiẹn. I ma winna, ọmọ ni gu mwẹ vbene ọ mwẹ ni sẹ ni, ọ ma ma mwẹ sẹ. De ẹtin ne a ya ghi na nian? I na do khian ọviẹn ne ọmọ ne imẹ biẹ. Ah, Osanobua, ya ya ẹtin miẹn uwẹ vbọ na, iyẹn ne khian na ladian, iyẹn ne khian na ladian nọ. Iye mwẹ. Okhuo na odin. Ọ vbe guọghọ vbe. Ọ i wa rhie unu kpọnọ khian dee na gha mu ovbi ẹre ẹko. Wa tọ kpẹre. Emwi ọkpa ni miẹn evba wẹ, ẹ i re vbene ọ ma ru emwi ẹkẹkọ ẹre sẹ. Te ovbi ọ gualọ idagbo. Iye ra. Yọ obọ hin egbe rre. Babalao. Imẹ ra vbe babalao. Oko. Yọ obọ hin egbe rre. U vbe ho kpẹdẹ ovbi ọkpa wẹ. Miẹn ivie. Vbe ọ ma ọkhọ ẹre, mẹ ọ zẹdẹ mu ukpo ẹre. Evba emọ ẹre, ne I ya fẹ ne u dekan mwẹ, ẹ i ya koko ẹre. Sokpan ọ ghi sẹ nana wẹ na gie mwẹ uwu idamida, u na gha mwẹ obọ vbọ. Ẹi ni ọmwa rhie evba ọmwa gbọ. Wa, gie mwa. Saju ẹse gbe. Ọmwa, ọ na wẹ emwi abe ni ku vbene I ka ye. Vbene I sọn ye, eto ivbi ẹre ne ẹdẹgbe nọ. Vbe ke emwa kpa, ẹ ra kan vbe a ke kan, ẹ ra bi khian ke biẹ, ẹ ta khian kpe ma wẹ. Enogie a tọ kpẹre. Ta! Kọmwa kọmwa ne ọ yin iran ne esu, iwẹ ne ọ diọn ọmwa ọghọmwa. Iwẹ ne ọ diọn ọmwa ọghọmwa rhunmwuda. Enogie a tọ kpẹre. A na erhunmwu ne ọmwa. Sokpan, vbe ọ ghẹ ọmọ na vbọ, ọ vbe deghẹ a ma na rhunmwuda ma rhie ma. Rhunmwuda iye, iye ke ga vbe ẹguae na. Ọ ma ọmọ nọ. I na ye rhie emwi ne ọ ma khẹke vbe ẹguae. Wẹ sẹ. Keke, vbene ọ vbe ya si agbada wu ne u vbe kha mu okhuo na khama ẹn sẹ wẹ, wẹ ẹ ovbi ọmọ na ẹ ovbi ẹre. Adigha ẹre te miẹn vberriọ nọ. Ẹ i re usun na ma ya oyi ne uwa nene uwa wa te kan vbe ikpẹko na. Ẹ i khian na ya kpọ ne udu iyuẹ. Baba. Iye ra, ọnii na ya, ọnii na ya, Ẹdo, Ẹdo, u bẹ do. Obọ hiọn egbe rre. Imẹ emwi iran rhie ne ọ vbe do ya wu mwẹ. Wẹ, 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 sokpan ọkpa nọ, ọ wẹ iyan ne ọ wẹ ma ya ọ yi vbe ugbo. Ọ biẹsẹ. Ọ biẹsẹ. Wa miẹn ọvbokhan na ghẹ wa ta na miẹn eze. Ai, wa ta na miẹn eze. Ọvbokhan na. Ovbi Igbo kha, ovbi Igbo. Wẹ a ni nọ di. Ovbi Igbo biẹ ẹmwẹ. I ya winna vbe otọ ẹvbo. Sokpan ọkpa nọ. Ogie a tọ kpẹre. Eni ẹni, I gha fi ẹre werriẹ vbe banbanna. Ke vberriọ na gha rae, egbinna ni kan, ọ ghi ye. Enogie a tọ kpẹre. Enogie a tọ kpẹre. Ẹ, wẹ vbo? Agbọn ma wẹ. Lare. A mu wẹ ye ọmọ na, a mu egbe ye ọviẹn. Mata na ye eze. Ẹ te nọ, igbinna ni ka o, ẹ ọ ghi ye. Igbinna ni ka o. Gele igbinna ni ka o. Vbe rriọ dọ nọ ẹ te. Vbene I khare. A wa ghi lovbiẹ kẹ, lovbiẹ kẹ, ọ ma la, wẹ i tama ọ ma la. Na mọ ghẹrẹ. Wa gege wa muẹn. Ọma. Kẹ gha ọviẹn wẹ ghi nọ. Ori wẹ kanga. Eni wan vbene I ta vbe ovbi ẹre, erriọ ye vbe eva. Wa tọ kpẹre. Eto erriọ emwi ne dẹgbe o. Wa tọ kpẹre. Ọvbokhuo na, a khian gbe ma guẹ. Ya suẹ ẹbọ ẹse ẹvbo odọ. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Isẹ. A tọ kpẹre. Ọvbokhuo na, a khian gbe ma guẹ. Ya suẹ ẹbọ ẹse ẹvbo odọ. Enogie a tọ kpẹre. Isẹ. Isẹ.